Tere! Mina olen kunstnik. Avastasin seda vanglas. Siis, kui otsisin võimalusi pingeid maandada, hakkasin luuletama. Aga kes ma olen ja kust ma tulen? Mina olen Tallinnast pärit. Kui ma sündisin, elasime me perega Suur-Ameerika tänaval, väikses puumajas. Aga pärast me kolisime Pelgulinna Sõle tänavale. See oli hiigel suur maja minu jaoks. Minu ema töötas kaubanduses, aga minu isa kogu oma elu on pühendanud politsei tööle, raskete kuritegude uurimisele. See on vist minu elu suurimast paradoksist. Kui ma kuuene olin, vanemad küsisid minu käest, kelleks ma tahan saada, kui ma suureks kasvan. Mina vastasin, et tahan olla diplomaat. Tol ajal mulle vist väga meeldis see sõna. Aga isa ütles, kuule, hea valik, aga selleks peab väga hästi õppima. Ja ma õppisingi hästi. Enamasti mul olid tabelis viied. Kuid pärast läks elus midagi valesti. Mina sattusin vanglasse. Mina usun, et ei mina ega keegi teine kinnipeetavatest ei tahtnud kuritegijaks saada. Ning ühiskonna poolt hüljatud või väljatõugat olla. Muidugi vange on erinevaid. On täieliku luurjusi. On ka neid, kes on lihtsalt vale sammu teinud. Aga on ka tõesti aumehelike inimesi, lihtsalt nende isiklik moraal ei lähe alati seadusega kokku. Kuid meil kõikidel, samamoodi nagu teistel inimestel, on vajadus vastu võetud olla. Kuid müürid ei lase. Lubage, ma toon teile näited müüridest minu ümber. Mina õppin kaugõppe teel ettevõtlus kõrgkoolis Minor, ärijuhtimise erialal. Ja mõned õpetajad ei taha ülesandeid anda, kui nad saavad teada, kuhu need ülesanded peab saatma. Ja kui ei oleks minu dekaani, kes teeb palju üleliigset tööd sellist nagu ülesandete printimine ja mulle postiteel saatmine ja palju muud ja muud. Need müürid ulatuksid nii kõrgele, et ma ei saakski õppida. Ja vähe sellest, et minu ümber on puurite okastraat ja ma tean, mille eest ma olen karistatud ja mille eest ma vastutan. Aga karistav keskkond rajab müüre ka minu isiklikus elus. Minu labikaasaga ei anta pikkaajalist kokku saamist. Ja me koos kanname karistust ühe kuriteo eest, mis on seotud keelatud ainetega. Aga veel natukene aega tagasi sellisi kokkusaamisi võimaldati teistel kinnipeetavatel. Aga nüüd Viru vangla ütleb, et minu maine on kahtlane, et mina võin halvasti oma mehele mõjuda. Et ja muidugi sellised kokkusaamised on mõeldud perekonna sidemete säilitamiseks, ja perekonna toetamiseks, kuid vangla kahtleb, kas on seda perekonda, mida säilitada. Teadmiseks võin öelda, et oleme mehega koos 7 aastat ja neist 4 aastat oleme abielus. Meil ei jäänud midagi muud üle, kui kohtu teel õigusliku hinnangu sellele keelule saada. Ja praegu see on veel menetluses. Kuid ma võin öelda, et meie proua president viimases manifestis rahvale on öelnud, et iga ametnik peab toetama sünnitamata lapse sündimist. Aga jah, sellega. Ja selliseid müüre on väga palju, aga ma olen väga tänulik nendele, kes müüridele vaatamata suhtuvad vangidesse ikka inimlikult. Oma poolt mina väga tahan tänada isikud, kes mind siin vanglas toetab. Tänu kellele mina praegu teie ees kõnelen ja kes usub minusse vaatamata sellele, et see ei ole minu esimene karistus. See on minu kontaktisik Olga Polmat. Aitäh talle!
Teate, mina väga igatsen ühiskonda. Ja üks mitmetes minu õppimise motivatsioonidest oli teha midagi, mis on seotud eluga vabaduses. See aitab mul müürid lõhkuda. Veel aitab mind lugemine. Mina loen väga palju. Eriti palju loen ilukirjandust. Ja alati rändan peategelastega kuskil mujal. Kuid kõige rohkem mind aitab kunst. Kui ta ei vii mujale, siis vähemalt aitab mind vanglarutiiniga hakkama saada. Ja mõnikord naeratada, kas või ise endale. Aga kuulake ise. Mis täna päev ka mulle toob? Mis elu jälle mulle loob? Kas pean jälle närve sööma ja ennast voodist üles lööma? Kas kasvab minu enesuhkus või tuleb kasvul jälle puhkus? Miks pean jälle piinu taluma, kuid pean vanglale ma alluma? Nii ma tulin enda jaoks kõige huvitavama teema juurde. Minu meelest üheks ühiskonnaga taastamise ja vastuvõtmise meetodiks võiks saada kunst, loovtegevus ja heategevus. Üks tegelane, Joosip Brodski, on öelnud, on vastanud küsimusele, mis vangla ikka on. Ja ta vastas nii, et vangla on vaid avaruse puudus, mis on kompenseeritud üleliigse ajaga. Mina olen nõus temaga. Kui inimene vanglasse satub, tal tekib väga palju aega. Ja minu meelest on väga oluline kasulikult seda aja veeta, olla kasulik nii endale kui ka ühiskonnale. Ja kui juba ajast rääkida, mul on ka üks luuletus. Kui kõver peeglist ükskord peegeldust me näeme, me saame aru, mis on meie elu väärt. Ja kuidas jookseme me elus päevast päeva, kuid eluks aega meil kunagi ei jää. Sa ärkad üles hommikul ja jooksed tööle, siis töölt sa jooksed poodi kui nii ja pärast sa siis jooksed kodupoole, kus ootavad sind söök ja minek voodi. Kuid peatu ja vaata ümber ringi. Sa kohe näed, kui ilus maailm on. Vaid proovi seisma panna mõtte ringi. Ning kasvab sinus ehtsa elusoov. Sa näed, et ainult samm on päikse kiireni, kui hästi lõhnab roosilille õis ja avaneb su maailm piirist piirini ning kasvab ning muutub sinu tava eluviis. Vaid proovi enda jooksu seisma jätta ja hinda iga hetke elus. Vaid kui kõver peeglist ükskord peegeldust ei näeme, siis saame aru, mis on meie elu väärt. Selle luuletuse ajalugu on väga huvitav. Esimesed kolm rida mina nägin unes, siis ärkasin üles ja kirjutasin luuletuse. Ja esimene versioon oli vene keeles. Mul on palju luuletusi, mis on mul mõlemites keeletes. Siis kui ma loon, ma tunnen vabadust hinges. Mina toon paperile välja emotsioone. Ma näitan oma kurbust kaotud ajast ja võib-olla näitan elutahet tulevikus. Ja mina väga tahaks teistega oma luuletusi jagada ja hindamist saada. Ja teate, mina ei ole vanglas ainuke kunstnik. Kord nädalas mina käin kunstiringis. See on siin kõrval majas, paar sammu minna. Ja seal ma näen suurel hulgal maale, mis võiks kunstiteoks nimetada ja kujutada, kuidas nad ripuvad kuskil kunstinäitustel. Nendel maalidel on näha, et kunstnik on sinna hinge sisestanud. Aga vaadake ise. Mõnedel võib näha valu, mõnedel lootust, mõnedel armastust. Armastust on vanglas väga palju, kui kummaline see ka ei ole. Armastust, lüürikad või pigem armastuse soovi. Mis minu hinges jälle hingata ei lase, mis segab mõelda ja unetuse toob, ta
ta ühest langeb, teisest toob ta kõrge tase. See minu ootamatu armastuse soov. Ja on ta mulle selles elus kõige kallim. Ta nagu metsik, karm ja väga sügav soo. Ja minu ees on jälle ilus põnev maailm. See minu hiigel suure armastuse soov. Ja seda soovi mina eemale ei lase. Ta minu südamesse kaasa õnne toob. Ja olgu Jumalalt ta saanud õnnistuse. See minu ainukese armastuse soov. Mina näen ja tean, et kunsti läbi kinnipeetavad saavad endast väljendada ja oma sõnumi välja tuua. Minu teada tänaseks päevaks Tallinna vangla uute kohta kolimisel kõik need maalid lähevad hävitamisele. Kuid nad võiksid ju kasulikud olla. Minu idee tänaseks päevaks on selline, et anda nendele maalidele elu, nendele maalidele ja teistele kunstiteostele. See, et meie Eestimaa on e-riik, oleks täiesti normaalne luua veebileht, kuhu võiks panna välja need kõik maalid ja muud kunstiteosed ja muud maalid, mis veel joonistatakse ja teised, ma ei tea, luuletused, jutud. Ja seal samas teha oksjon. Ja kasum sellest võiks minna hea tegevusele. Seal veebilehel võiks olla nii-öelda kõlar andestage mind, kus kinnipeetavad saaksid oma lugu rääkida. Sest on neid, kes tõesti kahetsevad oma tegude eest. Ja mõnikord on väga oluline lihtsalt öelda vabandust. See päästab hinge. Samas võiks olla kõlar kuulake, kus võiks olla vangide hääl ja tagasiside ühiskonnaga. Selline veebileht võiks saada nii-öelda sillaks vangide ja ühiskonna vahel. Heategevuse abil kinnipeetavad saaksid midagi ühiskonnale tagasi anda. Mina olen kindel, et on palju neid, kes tahaksid seda teha. Nii kinnipeetavad saaksid kas või natukenegi kuvandit ühiskonnas muuta. Minu meelest tuleks anda selline võimalus. Müürid ees ja müürid taga. Ainult mõttes olen vaba. Olen vaba rändama, randa tihti lendan maa. Siis kui tuled kustuvad, naabrid vaikselt norskavad, käin ma mööda vanalinna, lähen siia, pärast sinna. See, et karistust ma kannan, ei saa mõtted vangi panna. Kelle eest on rauast puurid, hävitage mõttemüürid. Aitäh! Mida saa?